Мӕздӕджы сывӕллӕтты музыкалон скъолайӕн балӕвар кодтой музыкалон инструменттӕ. Сӕ иумӕйаг аргъ 7 милуан сомӕй фылдӕр. Хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕ балӕвар кодтой кадджын уавӕры. Архайдта дзы Цӕгат Ирыстоны культурӕйы министр Къубалты Эльбрус. Инструменттӕ арӕзт сты Уӕрӕсейы. Се хсӕн Михаил Глинка кӕй хонынц, уыцы концертон рояль, дыууӕ аккордеоны, тулӕ ӕмӕ бадӕнтӕ. Афтӕмӕй скъолайы ахуырадон фӕтк зынгӕ фӕхуыздӕр уыдзӕн. Музыкалон инструменттӕ хицауад балхӕдта федералон фӕрӕзтӕй культура национ проекты фӕлгӕты. Мӕздӕджы сывӕллӕтты музыкалон скъола сси дыккаг ахӕм культурон ахуыргӕнӕндон. Профилон министрад хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕй сифтонг кӕныны тыххӕй кӕй снысан кодта, уый. 2024 азмӕ «Культурная среда», зӕгъгӕ, проектмӕ гӕсгӕ музыкалон инструменттӕ, кусӕнгӕрзтӕ ӕмӕ ахуырадон ӕрмӕджытӕй сифтонг кӕндзысты ноджы цыппар ахуыргӕнӕндоны. Раздӕр ма национ проекты фӕлгӕты инструменттӕ ӕмӕ техникӕ балӕвар кодтой Гергиты Валерийы номыл аивӕдты колледжӕн. Очень яркий звук, отличный просто звук. Я благодарю всех, кто участвовал в покупке этого инструмента. Это просто класс. Были закуплены пианино, потом аккордеоны, баяны и также ноты были закуплены, нотная библиотека. Вячеслав Зелимханович Битаров, как глава республики, уделяет особое внимание Моздокскому району, чтобы такое понятие, как отдаленный район, вообще не существовало, чтобы все были в равной степени обеспечены, так как и Владикавказ, так и Моздок. Мне понравилось выступление с некоторыми студентами вашей музыкальной школы, учащимися я уже знаком. Через год мы проведем здесь капитальный ремонт и улучшим условия для учащихся.